Salut tout le monde! Nou chaîne YouTube Rostone, an kolaborasion avek Zepis Kuresha, ena plezir pou partaz nou reset zasar legim an kreol morisien. Pou sa reset la, nou pou servi enn peti lisou, 2 liv karot, 1 liv e demi ariko, de gous lay, piman ver, enn gro kouyer safran Kuresha, de bwat zepis zasar Kuresha 25 gram, delwil e disel. Pou koumanse, eplis karot e rap li. Koup ariko san fil so de kote, answit, koup li ou rap li finnman an longer. Koup lisou finnman ou mem rap li, answit, lav lisou. Met 3 lit delo bwi lor gro dife. Kan delo koumans bwi, azout legim e les li bwi pou 1 minit. Toutswit, tir li e egout li. Answit, kraz lay an azoutan 5 gro kouyer delwil. Azout lay kraze dan legim. Azout de bwat zepis zasar Kuresha. E 1 kop delwil. Azout enn gro kouyer safran e melanz li. Azout disel selon votre goût, piman ver e melanz tou bien. Ou manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave, sa ti zafer la, li apel Kuresha. Kuresha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kuresha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kuresha, le goût authentique de l'Inde. E vwala, ankor de reset an kreol morisien. Mersi e à la prochaine!